Merry Christmas. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. There is enough plastic in the sea. Mae 'na ddigon o blastig yn y môr. Mae 'na ddigon o blastig yn y môr. Mae 'na ddigon o blastig yn y môr. I don't have time. Does gen i ddim amser. Does gen i ddim amser. Does gen i ddim amser. There are too many seagulls in town. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. I won't be here tomorrow. Fydda i ddim yma fory. Fydda i ddim yma fory. Fydda i ddim yma fory. I've been sick. Dwi wedi bod yn sâl. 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 The police can help. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. May I have a rose please? Yes. Ga i rosyn, plîs? Cei. Ga i rosyn, plîs? Cei. Ga i rosyn, plîs? Cei. Was it Marx's car? Car Marx oedd o. Car Marx oedd o. Car Marx oedd o. I have eaten everything. Dwi wedi bwyta pob peth. Dwi wedi bwyta pob peth. Dwi wedi bwyta pob peth. What has Laden's been doing in the sea? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr? I drank whiskey. Nes i yfed wisgi. Nes i yfed wisgi. Nes i yfed wisgi. Orlix's cat doesn't go to the chapel. Dydy cath Olix ddim yn mynd i'r capel. Dydy cath Olix ddim yn mynd i'r capel. Dydy cath Olix ddim yn mynd i'r capel. Were you sleeping? Yes. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Wash your hands. Golcha dy ddwylo. Golcha dy ddwylo. Golcha dy ddwylo. He has two sisters. Mae ganddo fo ddwy chwaer. Mae ganddo fo ddwy chwaer. Mae ganddo fo ddwy chwaer. When will you be available next? Pryd byddi di ar gael nesaf? Pryd byddi di ar gael nesaf? Pryd byddi di ar gael nesaf? They would like to leave. Fysa nhw'n licio gadael. Fysa nhw'n licio gadael. Fysa nhw'n licio gadael. I slept in the graveyard. Gysges i yn y fynwent. Gysges i yn y fynwent. Gysges i yn y fynwent. Did you have a shower? Ges di gawod? Ges di gawod? Ges di gawod? You must eat 5 vegetable a day. Rhaid bwyta pum llysieuyn y dydd. Rhaid bwyta pum llysieuyn y dydd. Rhaid bwyta pum llysieuyn y dydd. Could you pay? Faswch chi'n gallu talu? Faswch chi'n gallu talu? Faswch chi'n gallu talu? I would hide under a car. Faswn i'n cuddio dan gar. Faswn i'n cuddio dan gar. Faswn i'n cuddio dan gar. I don't understand her. Her accent is too strong. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae hacen hi'n rhy gry. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae hacen hi'n rhy gry. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae hacen hi'n rhy gry. Where would you like to eat? Lle fysa ti licio bwyta? Lle fysa ti licio bwyta? Lle fysa ti licio bwyta? John was going to answer the phone. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. How many cats were in the tent? Faint o gathod oedd yn y babell? Faint o gathod oedd yn y babell? Faint o gathod oedd yn y babell? What would you do if you had more time? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Which pub was it? Pa dafarn oedd hi? Pa dafarn oedd hi? Pa dafarn oedd hi? Does your mother know them? Ydy dy fam di yn ei nabod nhw? Ydy dy fam di yn ei nabod nhw? Ydy dy fam di yn ei nabod nhw? The police know who they are, who they phone and who phone them. Mae'r heddlu'n gwybod pwy ydyn nhw, pwy maen nhw'n ffonio, a pwy sy'n ffonio nhw. Mae'r heddlu'n gwybod pwy ydyn nhw, pwy maen nhw'n ffonio, a pwy sy'n ffonio nhw. Mae'r heddlu'n gwybod pwy ydyn nhw, pwy maen nhw'n ffonio, a pwy sy'n ffonio nhw. Who has died? Pwy sy 'di marw? Pwy sy 'di marw? Pwy sy 'di marw? Pwy sy 'di marw? There is something in your eye. Mae 'na rywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rywbeth yn dy lygad di. Will there be money in the box? Fydd 'na bres yn y bocs? Fydd 'na bres yn y bocs? Fydd 'na bres yn y bocs? Did someone else see the shark? Nath rhywun arall weld y siarc? Nath rhywun arall weld y siarc? Nath rhywun arall weld y siarc? My cat is in Larius's house. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. Will they have eaten? Fydden nhw wedi bwyta? Fydden nhw wedi bwyta? Fydden nhw wedi bwyta? Who is hiding in the fridge? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? It's gold. Aur ydy o. Aur ydy o. Aur ydy o. Learning a language is difficult. Mae dysgu iaith yn anodd. Mae dysgu iaith yn anodd. Mae Mae dysgu iaith yn anodd. Bye. Bye. Hwyl! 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 Happy New Year. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda.